אימעילס אדער צו מודיע זיין ליואליסט ארויסגעבן מער די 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 דיטעילס און געדענקען בית שני דאט ארג דערווייל ס'הייבט זיך אן מ'דארף אויך הערן עצות פון די עולם אויף געוויסע זאכן ס'איז וואן האנדרעט פערסענט פרייוועט ס'הייסט ס'איז פריוואט ס'איז נישט געשעירטע זאכן מ'קען אריינלייגן דארט אלע אינפארמעישן אויף זיך און מ'גייט נאר געבן עקסעס פאר געוויסע שדכנים וואס זענען ערליכע שדכנים און ערליכע אידן וואס גייען האבן א שייכות צו דעם איך גיי פרובירן כ'האב היינט גערופן די ארגאניזעישן פאר סיסטער טו סיסטער. איך בין דארטן איינגעשטעלט וועגן מיין ווייב וואס האב איך א כח דארט, איך האב גערעדט צו, איך בין נישט דורכגעקומען צו זיי, איך האב נישט באקומען פון זיי קיין פערמישן, אבער דאס איז זיכער וואס איך גיי ארבעטן, די נעקסטע זאך איז אז די פרויען זאלן אויך ארויפלייגן זייער אינפארמעישן, קיינער קען נישט זען די אינפארמעישן דארטן, נאר שדכנים, ס'גייט זיין שדכנים, מיר גיימיר זוכן אויסקלויבן אפאר טאפ שדכנים וואס זענען אמת'דיג איבערגעגעבן פאר סעקאנד מערידזשעס, וואס זענען גרייט צו טון אלעס וואס זיי דארפן, און זיי גייען דורכגיין די ליסט. און איך וויל טאקע מיט יואלי, איך האב עס טראכט איך יעצט דארף טאקע ארויפלייגן, אפשר אפשר קען ווי איז יואלי? כ'ווייס נישט ווער ער איז, אפשר קען עס געלונגען יואלי, אפשר קען עס געלונגען מ'זאל ארויפלייגן די די איידיע פון די VIPs מ'זאל ארויפלייגן די אלע זאכן, אידישע קרייטעריעס, איך ווייס נישט צו ס'איז מעגליך צו נישט, אבער טאמער קען מען עס ארויפלייגן מאן זאל האבן א קלארקייט וואס ער זוכט, דער שדכן גייט ארויף און ער ווייסט ער זוכט א שידוך פאר משה משה קליין, משה זאהר, איך זאג סתם א נאמען, און ער זוכט א שידוך פאר אים, און אויף זיין VIP שטייט ער קען נישט אוועקמופן פון וויליאמסבורג, ווייסט דעם שדכן, ס'איז א שאד צו, ס'נישט דא וואס צו וועיסטן צייט, גיין זוכן איינער פון מאנסי, ס'נישט דא וואס, ער קען נישט אוועקמופן פון וויליאמסבורג. אמאל קען דער שדכן אים טשעלענדזשן און זאגן ווער זאגט דיך דאס איז דיין VIP? ער וועט דיך זאגן, ער וועט זאגן איך קען נישט אוועקגיין, מיינע קינדער וואוינען דא, איך מוז זיי זען יעדע שבת, איך מוף אוועק זע איך זיי נישט, ווייסט מען דאס איז זיין וויכטיגסטע זאך, ער האט זיך ער האט זיך גענעראוט זיין סערטש, ער קען נאר זוכן אין וויליאמסבורג. על כל פנים שידוכים דאס איז זייער א שטארקע זאך, אונז גיימער ארבעטן און די אייבערשטער וועט העלפן טאמער ס'וועט אונז געלונגען אז סיסטער טו סיסטער זאל אויך ארויף גיין אויף דעם זעלבן וועבסייט און מ'זאל קענען צוזאמשטעלן, מיין ווייב האט פרובירט זייער אסאך זי האט שוין געמאכט ברוך השם נאך צוויי דריי שידוכים פון גע'גט'ע, אבער ס'איז זייער א שווערע ארבעט, איך וויל נישט אריינגיין אין דעם די גאנצע פארוואס ס'איז שווער וואס איז דאס אבער די וועבסייט איידיע קען זיין א גוטע סטארטער און יעדער איינער זאל טרייען ארויפצוגיין אויף דעם און טאמער מ'האט נישט קיין וועבסייט אשריך וטוב לך, אבער זאלסטו גיין צו דיין חבר וואס האט יא איינס און גיי אהין און פיל אויס דיין פארם און שרייב אריין אלע דיינע אינפארמעישן און מ'דארף זיך לעטס געט מאווינג. וועגן סופארט, די סופארט גרופס וואס מ'וויל וואס מ'גייט אם ירצה השם אוועקשטעלן דא איז דא יעדער איינער איז אין א אנדערע מצב, איינער האט קיין האט נישט קיין קינדער און איינער האט יא קינדער, מ'גייט צוטיילן אנדערע מיני גרופס, א גרופ גייט זיך צוזאמען קומען לאמיר זאגן פאר אינגעלייט וואס האבן נישט קיין קינדער, זיי זענען גע'גט, זיי האבן נאכנישט קיין קינדער, זיי האבן אנדערע מיני אישוס, אדער אנדערע מיני דיסקאשענס וואס זיי ווילן דורכטון, אנדערע זאכן וואס זיי ווילן הערן פון אנדערע מיני מענטשן, וועט מען צוזאמשטעלן א גרופ פון די אינגעלייט וואס האבן נישט קיין קינדער, און מ'וועט אראפברענגען, מ'וועט זיי פרעגן וועלכע רעדנער וואס ווילסטו האבן, וואסערע מין זאך ווילסטו האבן, לאמיר זיך צוזאמענזעצן, צו ס'זאל זיין א פאון קאנפרענס, צו ס'זאל זיין א פיזיקל פלאץ וואו מ'קומט זיך צוזאמען, די מענטשן, נאך דא אנדערע אינגעלייט, נאך וועט זיין סופארט גרופס פאר שדכנים, פאר שידוכים, מ'וועט דורכרעדן, אט דאס איך האב פריער אנגעהויבן, איך בין גרייט עס צו טון, אבער ס'איז דא אנדערע מענטשן וואס זענען אפשר מער באקאנט אין דעם, מאכן צוזאמשטעלן א סופארט גרופ פאר מענטשן וואס זענען גרייט, זיי פילן זענען גרייט, זענען געהיילט, זענען 100% פטור פון די עקס, אזוי אזוי ווייט אז ער האט זי שוין נישט פיינט, איז ער ממש 100% ריין, ער איז גרייט זיך צו רוקן ווייטער, ער האט נישט קיין זאך און ער וויל קומען, איך מיין ער קען עניוועי קומען, אבער איך רעד א עצה טובה מען זאל קומען נאר ווען מען איז אמת'דיג גרייט זיך צוזאמקומען און מען וועט זיך טרעפן, און ביי די יענע סופארט גרופ וועט מען אפמאכן א זמן ווען מען וועט זיך טרעפן ווי אפט און און אזוי ווייטער. און די זעלבע זאך צוזאמען מיט ליגעל עדווייס, ליגעל עדווייס איז זייער א וויכטיגע זאך, דאס איז איינע פון די זאכן וואס מען טוט דארטן ביי די ארגאניזעישאן פון סיסטער טו סיסטער, זיי האבן אויכעט געוויסע, איך האב זיי געהאלפן דא אין מאנסי צוזאמשטעלן דא אפאר לויערס וואס מען טרעפט וואס זענען גרייט, מען בעט זיי אויף א שעה צוויי זאל זיך צוזאמקומען צו די סופארט גרופ, אינגעלייט גרייטן זיך אן קשיות, דארט איז עס פרויען, מען שטעלט צוזאם קשיות, מען קומט אראפ צו די סופארט גרופ, און ס'איז בחינם און מען זיצט און מען פרעגט איך האב די קשיא אזוי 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 אזוי, ס'איז דא לויערס וואס זענען גרייט, ס'איז דא היימישע לויערס, ס'איז דא מאדערנע לויערס, ס'איז דא מענטשן וואס זענען גרייט צו העלפן מיט ליגעל עדווייס, און דאס איז זייער א וויכטיגע זאך וואס אונז זענען גרייט זיך אריינצולייגן, ס'קאסט אסאך צייט און כוחות פאר יוני און פאר יענקל יוסף עסטרייכער לייגט אריין אויך מורא'דיגע כוחות, און ער איז גרייט, האט מיר געזאגט פארדעם אז ער איז גרייט מיטצוארבעטן און זען צו טון וואס מען קען, און מ'וועט מאכן די סופארט גרופ זאל קלאפן ווי ס'דארף צו זיין. וויזיטעישאנס מיט די אלע זאכן. כ'וויל אז זאלסט וויסן איין זאך, און איך קוק ארום דא, די ארגאניזעישאן איז זייער זייער א ערנסטע און א פראפעשענעל ארגאניזעישאן. וואס איך מיין צו זאגן מיט דעם איז, אוודאי קען זיין אפאר אינגעלייט וואס ווילן זיך אליינס צוזאמקומען, אפאר גרושים וואס ווילן גיין איך ווייס ביינאכט ארויסגיין ערגעץ צו עפעס א חול המועד, אלעס זייער א גוטע זאך, און זיי טוען דעם און זאך זאלסט נישט גיין אונטער די נאמען פון די ארגאניזעישאן, זיי וואס זיי ווילן קען זיך צוזאמטרעפן. דארף זייער אבאכט געבן, אונז קומען זיך צוזאמען זיך צו מחזק זיין, אבער יעדער וויל דאך וואקסן און אנקומען צו זיין אייגענע דרך, צו זיין אייגענע פלאץ, צו זיין אייגענע דעסטענעישן ווי ער דארף אנקומען. מיר זאלן נישט נוצן די ארגאניזעישן, איך פארשטיי מען גייט נישט, אבער ס'איז איין זאך באזירן, אז מען דארף וויסן אז מען זאל זיך האלטן און נישט נוצן די צאמקומען דא, זאל מען נישט נוצן פאר א מיענס פון הוליען אדער פון ארויסגיין און פון אנקומען, ווייל ס'קען געשען, ס'דא אפאר אינגעלייט וואס זענען שוין גע'גט אסאך יארן, זיי לעבן שוין א יאוש, הלוואי ווען איך קען רעדן מיט זיי זיי צו מחזק זיין, מען קען זיך רוקן ווייטער, ס'דא גענוג נאך מענטשן וואס זענען גע'גט אסאך יארן און זיך דעמאלטס חתונה געהאט, איינמאל זיי האבן חתונה געהאט איז עס ממש א מחיה, איך קען ענק זאגן פון פערסענעל עקספיריענס, און איר זאלט עס נישט זאגן פאר די אינגעלייט וואס האבן זיך נישט גע'גט, אבער איך זאג ענק א סעקאנד מערידזש רוב מאל איז בעסער ווי א ערשטע מערידזש, נישט וואס דאס וואס די גאס זאגט ווייל מען האט זיך אפגעבריט און מען האט זיך אויסגעלערנט מען ווייסט וואס יא צו טון וואס נישט צו טון, ניין. ס'איז דא א געוויסע טיפע אפרישיעישאן ריגארדלעס צו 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 ביידע זענען 100% אויסגעהאלטן, ס'איז א געוויסע אפרישיעישאן וואס מען וואס מען האט איינער פארן צווייטן, און דאס קען נאר זיין א סעקאנד מערידזש, זאלט עטס וויסן, און ס'איז דא אזא מימרא וואס זאגט פאר א סעקאנד מערידזש איז זי אויך גוט, איך געדענק ווען איך האב מיך געמוטשעט מיט די ערשטע האב איך געזאגט פאר א סעקאנד מערידזש איז זי גוט, זאג איך וואס עפעס א סעקאנד מערידזש וויל איך נאך מער זיכער מאכן ס'איז א גוטע מערידזש, איך בין נישט גרייט צו ליידן נאכאמאל, פונקט פארקערט, איך קען א אינגערמאן וואס האט נאכאמאל חתונה געהאט גראדע די זעלבע צייט ווי מיר, האלב יאר נאכדעם האט זיך אפגעגט, איך טרעף אין די גאס, זאגט ער אה ברוך השם, ווייס איך גערעדט מיט דיך, איך האב געמיינט אפשר די פילן, איך ווייס, זאגט ער ביסט משוגע, איך בין איינמאל דורך געגאנגען, איך האב מיך מיטגעמאכט, די צווייטע מאל בין איך נישט גרייט צו ליידן, איך בין נישט גרייט צו ליידן, ער האט טאקע געהאט א סיבה, און מ'האט גערעדט פון ערנסטע ליידן דארט, מ'האט נישט גערעדט פון קליינע קליינע זאכן. ס'גייט אונטערקומען נאך אפאר זאכן, געוויסע איווענטס, געוויסע שבתון'ס וואס מ'וועט לאזן דעם עולם וויסן פאר נעקסטע מאל מערצעשעם, וואס וואס נאך וואס מ'וויל דא וואס מ'וויל דא טון, נאך אפאר אינטערעסאנטע איידיעס וואס איז אויפגעקומען וואס כ'קען עס נאכנישט אנאונסן אבער מערצעשעם ס'וועט אויפקומען און נישט די נעקסטע איווענט, איך ווייס נישט ווי נאנט ס'וועט זיין, נאר מסתמא נאך אפאר וואכן ארום, מ'וויל זיך גלייך רוקן ווייטער דא, עטס זאלטס וויסן אז די פאר חברה וואס פירן די ארגאניזעישאן זענען גרייט צו טון דא, מ'רעדט דא פון דריי מענטשן, בעיקר פיר מענטשן, וואס זענען אליינס גע'גט אדער געווען גע'גט, און זענען גרייט וואס זאל מען נעמען צו ברענגען דעם זאך ווייטער, דאס איז א סיריעס זאך, און מען גייט זיך רוקן ווייטער, און ס'גייט אונטערקומען נאך אפאר אינטערעסאנטע איווענטס וואס מ'וועט מערצעשעם אנאונסן פאר די נעקסטע מאל. איך וועל ענדיגען, איך וויל אפענדיגען מיט א ברכה, ברכת הדיוט, דער אייבערשטער העלפן אז די ארגאניזעישאן זאל זיך לאונטשן מיט אטמאסט פראפעשענעליזם און ס'זאל זיך לאונטשן מיט א מיט א מיט א ערנסטקייט און מ'זאל קענען אנקומען טאקע צו העלפן איינער דעם צווייטן אנצוקומען צו א עכטע תכלית און יעדער איינער זאל קענען און איך בעט ענק ווען עטס האטס חתונה פארגעסט נישט פון די אנדערע געגעטע ברידערס. פארגעס נישט פון זיי, רוק דיך ווייטער, בוי דיך, 2 יאר נאך דיין חתונה, גיי צוריק אריין, זיי מחזק נאך א גרוש, איך זאג דיך, ווען איך בין געגט איז צוגעקומען צו מיר א גרוש, א אינגערמאן וואס נאכן חתונה געגעבן א קלאפ ברוגז שלומי, איך בין דורכגעגאנגען דו ביסט דורכגעגאנגען, איי נאו האו יו פיל, ס'וועט אריבערגיין, ס'האט מיך מחיה געווען, יעדער איינער זאגט איך דארף נישט קיין חיזוק, אונז אלע דארפן חיזוק, און ס'האט מחיה געווען. שוין, דער אייבערשטער העלפן טאקע ס'זאל זיין טאקע א דרך, ס'זאל זיין נאר א דורכגאנג פאר יעדער איינער, יעדער איינער זאל זיך טרעפן זייער באשערטע, און ס'זאל זיין, און מ'זאל קענען האבן כח דורכצוגיין די נסיונות ווי פריער געשמועסט און די כוחות, מ'זאל זיך האלטן צוזאמען מיט אלע זאכן, און מ'זאל וויסן אז מ'גייט אויף די ריכטיגע דרך.